Nabonchauvin Elgoulen in hiche channel a lemna kahin bol kit uvin, igamsung uva gal aum a min einuisat nau tampi lah a seithei pen kit chu poppy kani lou ibol u hi ahi pen in ahi. Ahivanga chu isei uva le abol hon ama, abol lou hon asei, adem ti dan in i um tauvin, hijongle hiche a hi bol lou vanga kidem jong ahipon, ibol mat uva jong isei phat diu, adem ho imo muda jing diu jong ahipon, Bible in aphal lou kiti phot chu bol lou hela pha ahi ti chu akihet jeh in, bol pou te apha poi asei kiti ji ahi jon ahi. Poppy kani hi ipi ham aphatchomna le aphat louna hi tuni kho hin veu hitin. Business sang tahtah jong igeipi tauvin, hichea kona thil tampi, na tampi itongdoh nauve, inchen louchen isemdoh nauve. Ahin mi athi amang ijat um em? Ijat na iminse uvem? Mi ijat na inoise uvem? Ijat jail a i um tauvem? Hiche kani business bol jeh a. Business iti tengle adang dang tampi um nante. Hiche poppy kani kiti pahcha hi gam pahcha ho lah a khat ahi. Phung khat a asan dup aumin, asan thip aumin, asan dang chule akang jong ati chun aumin, vetnom umtah pahcha khat chu ahi thou nan. Ama hi shrub hamhing, havaipah ho, manggen havaipah phung toh hon akilou thimin. Aphung le ahiloule abah a kona hin amu kisemna ding tichun aum kit in, hiche alom ahiloule ahoh bom a chu anaitui akisem jin, amu bom lah a kona chun pahcha lom ahung pahdoh ji ti chu hesoh kei uvin ahi. Chule ama hi WW1 ti chu World War 1 a kona World War 2 hiche geldoh jingna pahcha in jong akilan. Hiche pahcha in avetsah symbolize ahiloule symbol chu imut lhuh ahiloule chamna le thina in alauvin ahi. Sleep, peace and death tia alau ahi. Anai kiloh khom a kona hin brown sugar number 4 chule morphine akisem jin ahi. Ama hi ganja sanga morphine anchah nei tam ahin, morphine hi lhoh ngolna lou ahi. Hijeh a hi gal laiya kihamanchah ji loi thil khat jong chu ahi. Manipur a poppy ahung lut dan hi Imphal ahiloule Manipur sunga hiche muchi hi Afghanistan via Nepal, UP chule Karen langa kona hung lut pan ahi dingin ginchat aumin, British India te vaihop laiyin, ipi ham Angami te ana tusah uvin, hiche muchi ning hi dingin jong ginchat ahung umin, Manipur a 1995 a kona 2009 langa chun Leishan area a konin ganja mu le atu dan in akilah un, 2010, 2020 jou langa panin poppy muchi hi thinglhang gam valley lui panga ahung kitu pan tan ahi. Hiche valley ganja mahajon hon ganja khel ding eihin polut peh u hi. TV talks dunga refugee hon hin polut dinga aginchat hi dihlou tah khat jong ahi. Meitei le Kol ahou jouse hi, a incheng jouse hi eiho toh gasa hou tobang ahiuvin ahi. Hiche poppy hi muchi ahin, muchi chu muchi tu a tu ding ahi. Hitia chu lunggel loi akium kit in, nam le chi manna thei ahin, mihem le gam manna ding bol lou ding ahi ti hi lunggel loi akium kit in ahi. Ipi jeh a poppy hi kilhou ham, itoh u ham? Hill people ho hi joulei bol a kivah ahiuvin, population akhangin gam beh khang thei pon ahi. Income sona leiset achul thei in, sum le pai lutna ding alhom deh poi. Gamchai phat le gam uva changchi, kolbu, bechi, adang adang akitu jou tapon, akehdoh jong agadoh jou tapon, poppy hin leiset le hui athe pon, akituna mun jousea gadoh jou ahi. Poverty a ithe gam diu phat a, hiche eiho ikichai gam diu phat na hiche muchi hi eihin chin pan u ahi. Poppy in gam asuhset dan chu, hiche poppy cultivation in leiset asuhset in, gam achaisah e ti hi mit a muchen ahi, jou hilou ahi. Urea kithe hin leiset asujoi in achulsah loi jin ahi. Hampa lou kithe hin thing le hamhing, micronutrient sem, leithol gal, ganhing athat gamin, chuteng tahle jucha le vachan jong athoh jou lou ahi. leichang, tui, muchi, hampa chule huitheng pollution asosah in, mihem hinna jong asuhlhom ahi. Damna asuhset dan jong chu, hiche urea le herbicide a hin mercury kiti thi theilou, jun mang theilou chemical khat ajaovin, hichu mihem le ganchon, vakoma hung longlha tui akidon tengle akidon tha jin ahi. Hiche hin mihem sunga hinna natong metabolism hatah in asuse ji akitin jong akisei in ahi. Hiche mihem tibukim lou, chuteng tahle adang dang iti sei ding ham, elbai in apeng nom jiuvin hitobang ho hi, samkeh lou, hathom, tibah chom, nesoi, nahsoi, chuteng tahle nah umlou, adang dang hiti ho peng nom ji, kisep nom ji, hiche chu mihem a ding effect umlou chu ahi. Hiche nampi asuhset kit dan chu brown sugar, number 4, morphine, WY tablets, chule adang dang chepkha nekha mi ho hi addict achi pai un. Insung le nampi dingin boina problem lentah asohdoh jin ahi. Human potential destabilize, destruction, abnormality, insane ahi. Gal guhbolna in ana kimangin, hiche hi British ten ajo jou lou u China, Angami, chule adang dang gam suhlhuhna in amangin, American ten Iraq jona in jong ana mang un, Taliban ten Afghanistan government suhlhuhna anei un, aphatlouna ajeh tampi aum jal in, vannoi government UN in aphal lou ahi tia ana kham u ahi. Manipur War on Drugs hi gasei leu hen. Hiche Manipur government in War on Drugs ati hi tule khonunga nampi problem ding amu jeh a hung kipan ahi. Mipin jong imu cheh un, ijat cheh uvin. Kum 5 kum 10 sunga Mortin, Lhangtin, chuteng le Vakom geiya thing le louna achai sohpi hi kum 20, kum 30 jou teng ipi hung ti ding ham, lungmit a musah ahi. Chuteng tahle, leiset ahung kitol lhah jou tengle, songmol, songgam bou hiding ahin, chuteng huinun, gujuh kikhel intin, tuiputna, Vakom jouse, gosuh ding, chuteng tahle, jucha abu a kilhut ibah diu ahi. Hiche ahin tuni kho in kani poppy hi kimoh seisei hipon, ngau hite ka sopite ho. Poppy ahao ding jong ahao soh tai. Kahao nai hih ti ho jong poppy bol in hao chom jou deh pon tin, aphaset ahitan, bol dau hite ti hi achaina pen a iseidoh nom hiche chungchanga. Poppy khel a bol thei adang dang jong bol jo leu hen. Chuchu gam ngailu hidiu, nam ngailu jong hidiu ahi. Thina pahcha bol dinga kigel lha vang ihi val a chun, eiho thuthu himai jeng hen. Hiche hi gam le nam environment jong nasatah a suhset ahi jeh a chun, hiche thingphung, songphung, mihem suhsetna thei thil nabol chu, nangma tah in mi naga tha toh akilo lou vanga chu, direct a athat banga akilah lou vanga chu, mi that, gam suse nahi jing ahi. Hiche jeh a chu environment thing le louna mihem ho Pathen sem ahin, Pathen khutsoh, Pathen thilsem suse athat nahi ahin, hiche hi gelkhen ji angaiyin ahi. Alak alak namu jeh in mo lungmon dan jing hen. Inchen louchen, nacha natu kisemdohna nate, table jong, ahilouva le in hoitah jong, car jong, nana neilou hin, kani nabol a pat a naneidoh jong himai thei ahi. Kani ibol jeh uvin ihaodoh pouve, sum ichoi pouve itiu ahipon, isum choinau pa khu ase ahi ti pa jong iseidoh nom ahi. Hiche chu sum tamna jouse hi bol ding hitale, koiham tuni kho a black business thanom lou dinga kithanom soh kei ahi. Sum muna ding chu amavang ase jeh a koima pouvin amo abol lou ahi ti het ngai. Kani ho jong black business ahin, midang number 4 aduh adah gamtin black business tia nangat nataimo nataimo banga khun, nang kani bol jong chu mi nataimo le namah ji ahi jeh in, hiche jeh hin midang jong taimo hin, nang jong taimo hin umda in na. Black business iti tengle ganja ahilouva le number 4 WY adang dang ho bou hi ihisah jiuvin, kani ho jong hi black business ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Isum munau a crore a crore tampi imu diu ahi. Naji nacha nasemdoh ding ahi. Na school kaina a jong naji nacha, nachate admission hoitah napehpeh jou ding ahi nai. Houbung sung phatecha napeh ding ahi. Sum naneina chu ima jouse nabol thei nai. Hiche ho jeh a chun thil hi apha ding bangin kilahsah ahin. Chu nabol mana chu apha ahi, namo ti jing ding hilou ahi. Kipana jouse hi apha ahi deh pon. Hallelujah, amen kisapna jouse jong Pathen thu dihtah umna mun ahi deh poi ti hi ihe jing uvin, ihetna ban uva, ihet kit diuva iseidoh nom ahi. Black business jong tulai in iha bol uvin. Black business hi akiti tengle thil thenglou danin law in aphal lou thil khat na sumkol vei kitina ahi jengin. Khamnathei drugs bouseh kiseina ahipoi. Drugs a kivei jong chu black business branch khat ahi nai. Adang ho chu meithal meichang a kivei, arms and ammunition, mihem a kivei, human trafficking, sum le hem a kivei, fake currency notes, chule adang dang tampi ho jong chu um tho ahi. Tulai a hausatna dinga lampi umsun chu black business bouseh ahin ahi. Avangpha hon in chendohna anei un, ajeh chu in le lou, nei le gou, jeep le car, sana dangka akilamdoh thei un ahi. Ahinla avangse ho vang chu ehkhum thuh tah khat sunga kilehlut tobang ahi kit uvin ahi. Alamdoh sum le pai jouse kichai ding, vaichatna nung ajui ding, minset toh akop kit nalai ding ahi. Thilpha hi hih jongle, lhuhbuh kichem, miching ho bol ding ahin, lhuhbei mingol ho bol ding chi lou ahi. Tulai news ho ivet le, khamnathei a kivei Kuki chate police hon amat thu akiha simdoh lheh jengin. Mi konkhat chu angol jeh a kiman loi jong aume. Mi konkhat chu ahile, atong profit tamtah mu be ding adei val jeh a kiman jong aume. Police hon amat tamjo hi ivet vet le, atong profit mu tam dehset ding ngaito ho ahiuvin ahi. Eiho hin thil jouse aphabep suh hepouvin aval deitei ahiuvin ahi. Gari tol driver konkhat, amasanga lhai gari jouse khokhel soh teitei ding lunggel nei hon accident ato teitei jiu ahi. Khokhelna ding phat timing jong aum nai. Time and circumstances dungjui hisah ngai ahi. Aval kiti popo chu result hoi ngailou ahi. Sumtong tam mu dehset ding, hausat gangchel ding, mitmu changa inchen, nikhang, lhakhang, bahsah ding, lungtup hitobang nei ho chun, hetman louva police ho thangkol chunga oh den jiu ahi. Black thil nakoi khah chu, poh lele jong ngailou ahi. Acho ding pan adei le nakoma hung intin, hung kichoh tante. Poh lele a police ho po kimatsah a, songkul lut toh, minset toh kop ding kiti chu hinlou umlou ahi. Insung mite jong vandah ngam louva um diu, chule chenna khosung vengsung dinga jong minset umtah, kiluikhum tobang ahi. Atong val dei jeh a hitobang chu um nom ji ahi. Hiche black business kiti hi, bol lou ding kiti jongle, min abol thotho ahi jeh chun, kham jong angai tapon, bol nom pan ajo chanin bol jeng hen, abol nom lou pan bol da jeng hen. Abol ho seise jong angaipoi, seiphat jong angaipoi. Mihem ama ama lunggel dungjuia kimangcha ding mong ahin, kani lei bol ho thu jong sei behseh ngai tapon, kamcholsah khat ahin. Seisei sanga thipbeh a kium thim chu aphachom dan in aum tan. Inchen genthei val jeh a bol atamjo ahin, tu chunga People's Union for Civil Liberties, PUCL hon jong Kukite hi narco terrorist ahipoi. Mi konkhat in inchen genthei val jeh a kani lei abol ahipoi ati kit uvin ahi. Kum phabep masang chun RIMS professor khat in judon phatlou dan sei dingin All India Radio Imphal in phat apen. Ama chun phatmona sei talouvin, aphabep siva timing dungjuiya dose lhomcha don ding dan jong ana sei ahi. Newsman hon ipi jeh a judon phatmona thu seilouva adon ding dan jong ana sei ham tia question abol uva chun, aman hitin adonbut in, judon chu vannoi in aphatlou dan ahetsoh kei ahi. Chapang apat tehse gei in ahet ahi. Adon hon jong adon lou ho sanga aphatmona ahejoi. Achutile, ibola kamcholsah bep ma aphatmona thu kisei sei ding ham? Sei nilhum sei khovah jongleng, koiman angah chom lou ding, adon pan adon thotho ding ahi. Hijeh a chu, angah lou thotho diu jeh a, tahsa tongkha beh louva adon ding dan, small dose ahiloule pack joh ahi kasei ahi. Hichu gamchinga phachom joh ahi, ajeh chu min ajui lou ding seisei chu phachom lou ahi tin ana sei ahi. Tun black business phatlou dan thu kisei jongle, aphachom ding neocha jong kimu lou ahi. Abol ding dan seminar kibol le phachom lou ding dan akimun, bol mong ding kiti ahipon, athum dan isei u ahi. Pathen in mihemte hi chihna jat chom cheh apeh soh kei ahi. Hiche chihna chu ase apha hetkhenna dinga eikipeh u ahi. Achutile, kihil kipho kiti ho jong hi tulai in aphachom tapon, ama ama deilhen choice dungjuiya umsah ding dan ahi. Thilse lampang hijongle, avangphapa chu avangpha hijengin, avangsepan asalai asokhah jongle, ama thu ahi maitai. Eiho hin kani lei ibol u jongle, hausatna khama boldoh jong um dehlou, amu sanga asuhmang tamjo, chule black business ibol belbul jongle, jatdang ho lhuhbuh kiphajou kit lou, songkul lutna bep apangin, achutile black business hi Kukite dinga hausatna sangin, vaichat kibelapna le minsetna apang joi ti chu mudoh thei ahi. Kasopite ho, tuni kho in athah beh in ngaito tin gel u hitin. Kani lei hi, ahilouva le black business hi sum tamna pen ahi. Tulai a incheng tampi, in nom tahtah kiso jong, ivetna le atampi black business a kon ahi ngen tapin ahi. Ahinla, kasei ma banga chun, haona jouse hi apha ahipon. Sum nanei lou in nalhi long long jing, naboina. Nachapa damlou in nalhi long long jing, naboina ahi. Ama vang black business nahin bol a kona nalhi kang ta, dong talou, nachapa dam ta. Hiche jeh a chu thilpha dan a nagelna kom jong um maithei ahi. Ama vang thilpha dan a kilang jongle thil ima jouse apha ahipoi ti hi ihet soh kei diu akinom lheh jengin ahi. Lhomcha nei jongle chun Pathen lunglhaina a nalut ding chu tamtah nanei a Pathen alunglhai lou sanga phachom jo nalai ti ilungthim uva ikoi cheh diu ahi. Business jat chom chom, number 4, black business, ahilouva le kani business, WY, jat chom chom, numei business, hoilai le hoilai a business jat chom chom aum tan. Business jong aphalou, aphalou, ajat jat, achi achi, adimset, seijou jai aum tapon. Igamsung uva haosatna nei ho jong idem pouve, iseise pouve, lhagao thu toh ite teng uva le vang, hitobang dinmun chang ho chu, o he, ada ahi ti pa joh chu isei nom u ahi intin. Tulai a hin kani thu, number 4 black business thu isei teng a, ati alu thah jing jong um. Beri thu, khaini thu isei teng a chun, itam agel dan chu jat chom, aneh ngai ngai ne, ivang a asetna chu khetho tobang jong um e. Achaina pen a ihet diu chu, beri, khaini, ganja, WY, kani, abona business ho hi alet aneo Pathen na dinga kibang soh kei ahin, kani talap jong chu adang ho sanga chun ase chom e, apha chom e tina ding umlou ho. A level, abonchang kei a kibang soh kei ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Ama vang a dose ti dam, a kick ti dam, akhamna thei pa chu ahat tah anop dan chu kikhin nante, hijongle abonchang kei a thilse chu aneo alen imacha umlou Pathen a dinga kibang soh kei ahi. Vetsahna in example in kani, sorry, khaini ho, beri ho tobang ho, bu ine chai teng le nupi hon ga mom jep, ga ne vah jep, aphat lou chu ihet u chu. Kei vang kangol jou tapoi tia kine kine jing, lhangphong lang kine ngam kijahcha lou chu. Ahivanga kani ham, number 4 ham khat chu lhangphong a kine thei lou ahi. Ahivanga chu, hiche mana chu, lhangphong a kine thei lou mana chu, talap ho jong chu, kani, ahilouva le number 4 sanga asimo chom hidih lou ahi. Abona kibang soh kei ti isuhmil lou diu. Chule het kit diu chu, khaini, beri, talap ho lhangphong a mi toh ito khom la kine thei, kichep thei a, ase ahi chu kei, ahivanga imacha kigel lou. Kani, ahilou, sorry, talap, khaini, ngol taute, kangol jouna dingin, kiti a, kisei a, ivanga kine, kine, kikham bol ji. Akham bol pa chun khatvei teng le ahin ngol tho ahi. Angol doh jou ahi. Ahi, hiche banga chu kani ho jong hi gel thei ngai. Tuni kho a kani business, chuteng tah le kani lei lou lho, number 4 ho thu jong hi isei teng le, beri khaini isei bang uva gel thei ngai chu. Abol nom kani, khaini le beri thu houin sung ham, toumun ham isei uva, aset thu ihet soh kei u. Ahivang akisei pa ipohnat dan jat chom beh chu, neo jep dan a kilang. Ahivang kani toh number 4 adang ho akisei teng le, ipi ham, asei pa gei a kimuda jing khat a um. Hiche chu hilou ding ahi, tuni kho a ngailutna thu a kisei ahi jeh a ihet diu chu, beri, kani, khaini, chuteng tah le talap jat chom chom ho hi isei uva aphat lou het uva, ahivanga isei chai uva le ingol jou lou lai ahi jeh uva chu, abep ma ineh neh jiu banga chu, kani number 4 ho jong isei diu, ingah jou lou lai ahi jeh uva chu, isei chai leng uva ibol bol jing diu. Khatvei teng le ingah nau jong hung um nante. Ani gel a hi chonset ahin, aphalou ahin, hiche teni hi thil phalou ahin, alen chom, aneo chom umlou ahi. Hiche chu, kani thu jong isei diu, isei diu. Houin sung ham, pulpit chung ham, ahilouva number 4 thu jong ikihoulim nau ham, aphat lou thu isei diu. Ahivanga chu, chua chu, koimacha alunghang chom umlou ding, khatvei teng le aphatna ding ingah jouna dinga joh ikham bol diu ahi. Talap aphat lou ihet u, ahivang isei uva koima lunghang lou pi. Amavang aphat lou hina sasa ineh u, khatvei teng le isei jeh uva chu angol doh jong um ji ahi. Kani thu aphat lou thu isei u, hiche chu talap sanga alen jep dan a igel jeh uva kilunghang ji ahi. Hiche chu hilou ding, talap toh a level a ikibahsah diu, igel diu, isei diu, ilunghang lou diu, isei nauva kona khatvei teng le mi khatvei in iphatchompi diu joh ahi, hiche kidei ahi. Hiche jeh a hin black business, kani kiti ho jong hi athah beh in lhagao lam thu toh pha hinam, phalou hinam, khol u hitin, dong u hitin, itoh itham nau jong vetchen u hite, ti hi achaina pen a seidoh nom ahi.